Ecche olo 3 tarik, 13 tarik, 2 maj, 25 Ingreji. 2568 bojor, Buddho bojor. Ei Hedarmara sagala tubeye mile morot monojog dinedi hoda sunibi, monor soncholota motto duj. Ballo sikke do lega age, soncholota boro duj. Senotte je hono ekkan ham gotto gele, hamor sofolotagan ando sele, hintu monor isthirota dorkar. Jar mon oisthir, tara hono ekkan hamot sofol lab guri no paron. Duk kam, bebsa banijjo ar sil somadhi progga, e somosto hamani judi kormo ijebe judi suk pedo jai, asa ijebe, tahole hamakkai monor ekogrota dorkar. Monor ekogorotar obabe hono ekkan hamot sofol noi. Monor ekogrota hitte noi je, mile morot ba bhikkhu sromonor. Kormor bisoy nineni tara odokko, kormo bisoy nineni tara hoi no paron. Sondeho thai, onyo bajai hoi bijigiccha. Ei je sondehor karone monojog dinedi tara ekkan ham baji tuli no paron. Senotte tara porajoy ode nischit, thogode olode tara nischit on. Senotte tumi so, lokko lokko manje Brahmacharya do no paladon, lokko lokko manje je koti koti manje lega sigodon. Lega sigodonne igunor olode jara kormore bichej gotton. Ei legagan sigine sigi mottun bodro gurinei gabur guri ha puribo. Sagori otto gabur. Mui iyennoi bade mor upai nei. Agajottun jor pore pora tenga puje no potton. Pode gade her ude pora madittun tenga no udodon. Babaloi mama hub kosto gurinei guri jar moli, maj mari, sugor habi, mod bang beja hine guri, bebsa guri, duk kam gurinei guri, je je kormo loi tenga hamar, hub kosto loi hamadon. Ei tengagun tara no hinnei pobore ba jibore dedonne otto, pobo hono ekka balet kei parene. Pobo judi balet ole, jibo judi balet ole, tara mane sor mane tara jibona rokka guribak. Buro hale ma bap sor soriri bado rochan, bado paniyan petto boron habebak. Ei asa nineni ma babe je hosto gotton, senor moddhe te bekkune hitte sagori no pan. Ek dage hitte bebsa guri no paron. Ek dage lega siginei bebsa hitte guri no patton. Duk kam hitte monojog nei. Kormor bisoy ninei tara odokko. Hitte bile odokko, mui lega sigongor, ma babor duk jahate borbat no jai, jibonor moddhe ma babore mui jahate dole dale lalon palon guri para poribo ei legagan doi. Ei legagan bade mor hono duk kam nei, mor alsona, olot kurua, hatton ek kodai, manje poran bajibatte jedokkani ham gotton, se hamani bad dinedi sudu mor legaganne bad ka poribo. Ei sen jekke obotte kormoganotte lega poraganot monojog dibo. Monojog dinedi hana dene bange te no alebo ar. Te se, ei senotte olode duk kam golleyo mor BA MA pass guribar somoy nei, doctor engineer obar somoy nei, boro conductor obar, orthat sodagar obar mor somoy nei. Haje duk kam bade mor upai nei. Duk kaman judi te monojog di gore de oi, holok ba tarengot, gara jaide buyot ba seksekeli madit ba tareng madit monojog di te ham gore de oi, te nije bado rochan te dole dale hei paribo. E senotte ama grihi jibono adamot ami elong ektal bei, birubande dagi tara elak ektal bei. E birubande ma babe tar puo jire iskulot dilak. Ei di helaj tin helaj sige sugoi bondo oi. Iskulo rat, tenga poje rat. Ene ene tara bek beyunor moddhe Sumon biline nam Sumon. Te hi gollo? Ta be buyot dagiliyo te no jai. Bagan sulo dagiliyo no jai. Berebo, berebo, bere hurele te hona sere somibo. Jekke age neniyo hobor no pai. Olor guri thebo, heha no guribo. Bhat hebar okto ole jekke bhat baribek te nigiline nigili attan duine bhat khayo. Siyot ta maboi hoide, "O Sumondro, hengeri iba jibi, eto alsi. Buyot keno jai danani muji gelo, jalagun buro olak. Aha ma, muiyo duk kam gorongotto." "Hudu gorotte duk kam?" "Hona ajere." "Te to duk kam hi?" "Boi porongotte, mui iyen oi bajemmi." Sette te haro hoda no suni, jatte te nije thenge nije darine dari te teyede. Eto gurinei no labo. Jekke tar boi boi jiyen puribar ije mosto guribo. Te degette iyen mui legile hamakkai paj gurim, habilom. Te buyot ekka ukku lamegoi. Dan haba ok ba jala lagok. Ei je Sumone tara belogor moddhe probijji onek polla oye hoyek dinne Bono Biharot. Te jinghaniyan te helot otta doctor oine sagori oine te hegelogoi. Te je gochche te mui iyen do hembe. Hintu tabeyo jemon rolak, monojog dinei bagan suloyo alsi, olol lageleyo ek gom, buyo lamileyo ek gom, sob somoi tara tengara, badora, ghor bari obab. Iya, tarar hono monojog no elo. Ekkan upoma dongotte. Hintu Sumone emon gurinei te monojog di ekkan kormo. "O Sumondro," mui nije sunyong, ta maboi hoide. "Bui de bang no hebe de tui ham no goille." "O ma, mor bui no laibo de do. Iye mo buiyen." Hoi, boibo de gai di. E, sen noi te. Tahole biret buyor giri te no olo, ta jinghaniyan te hegelogoi, e Sumone. Tar puo jiyeyo somboboto je aljoi no hebak, te jekke sagori gocche. Ei yau jotte, tahole te babu hijabe te ekkini hegelogoi bad. Te manjoreyo jothesto porimane sicchedi manjore sohojogita gorillo. Hodar hoda ekkan upoma. Ei senotte olode ama beilokkuno so hakke ede iyen gorello, hakke ode ubon gorer. Nana jala pora, nana rada ratte tara buk gotton. Jala pora do sej nei, rada ratte sej nei. Mor olode dukkamo noi, bebsao noi. Mo dokke manuj DC oi pare de, mo dokke manuj MBBS doctor oi pare de. Ekdin iskulot no jiye gurinei, sini mor monot no udi. Doctor engineer ona, bor sodagor ona mor monot no udi. Te kaje dukkam golle, suguro dukke jekke madi ulle paro, hamakkai bojor obatte hei pari. Siyen do jibonor nirapotta noi. Te mui Brahmacharya odi akking oyo. Je jen hodak tan mui Brahmacharya oda lega sigana dokke. Senotte mui ikkini ala jala guri agong. Ala jala, hi loi ala jala guri agong mui? Habo dabo ghor bari, iyeni mor ala jala noi. More jotoi hebatte, sebatte, thebatte, jedok koti tiya tumi sujug subide guri do, sini mor ala jala noi. Sini olode hi? Ekmatro ado berga heyer gam. Heye gam, hakkon berele game, gaman jurele oi no tai ar. Ei iyeni heye gam. Mor ala jala hi? Ortat monor santi. Monor santi, monor suk. Iyen olode mor ala jala de. Iyeni mor ala jala mone no gorong mui, ei onitto sompot. Te senotte tumi je jen goro, hub monojogi, jemon proti bojor sutro sunona, iyen ono hom duk noi. Kothin sibor dan goille, mela tenga lagileyo, kothin sibor rong tamaja guri pare, pal mari pare, tiktiki light, sini bole tiktiki light chan jemon titik titik tik tik tik, retto tik tik pare. Kothin sibor, hintu sutro sunona olode jiyalo dokken. Gire bidire theinei te lokki, hoda batta nei, nije tumi bujo, hese nei, olor olor, bileyo hai, undur agede dokken. Bileyo hai undur thele undurbo no sajtai, bilebo abodat dege bilinei. Se obosta guri tha pore. E sikke iyen hono hom noi. Jemon bhikkhugunor hosto, sutro hona, temon olode girigunor hom noi. Retto boi thana. E sikke ei punyo hamani gotte hub monojog di, monor isthirota, tumi hoba jedokkani nahi ei jabot hoi diyor, be hi hi, poran bola bajibatte, prai do monot thebar hoda, dukkam, sagori, bebsa. Tinen doi olode girihiye jibon jabon goron. Iyohale hebatte, bongsodorot, ei je dhon sompot, nuo guri ebakke manuchunotte, bongsodorot tara sompotti bani di jana, ei tinen ham. Ar jorme jorme je hosto pa jar, nana prohar dukko, bipod, ei somosto iyenittun rokka pebatte punyo bade upai nei. Ei monojog dinei di jara, buddhire ekkan gurinei, dukkam goro, saj goro, bebsa goro, Hi? Saguri gabur sagur goro. Sibe hono Mahabharot osuddho noi. Gabur guri heleyo. Gabur gocche manjobo, dukkami manjobo. DC montri oi paron. Doctor engineer oi paron. Monojog no dele montri pu poder bhikari on. Doctor engineer obo, riksa salinei tara hul no pan. Ei senotte olode kormore tumi sreshto mone goro, pholona sreshto, omugo sreshto. Se pholona dobona sreshto, manje phul sora loi, monigare hoyong oi para. Phul sora loi, manje tomare joto sorman dedok, se sormannoi hono nije bektigoto hostottun hono rokka no pai. Senotte manje sorman loi, muji no jana, manjo ninde loi, dukko no pana, seni nijor hono hamot no lage. Ekmatro olode tumi nijore tumi sreshto kormo, sreshto kormo, uttom kormo tumi guri paro neso. Hino kormo, sadharon kormo gorile je pora pajar, sei poragani tumi je pora por, jonme jonme kolpo kolpantore mui hi pora no pang, nahi bodhisotto pora no pai di, bodhisotto pora peye. Ei senotte pora pa pore, hino kormo no gojjo, ek hodai duk paide nijor duk, poror duk, somajor bada, dhormer bada, ei raja dhormo ijebe bada, ei hamani tumi jittur pare no guri paronne chesta goro, tomar santi obo, mor santi noi. Jemon mod bejana, mod kana, hara hona, ei somosto iyeni dhormoro bada. Dhormo hoito bada no gore, ota niyom agede, no hona usit, no gorana usit, somajoro bada. Somajottun sur guri guri gorana, rajnoitik bhabeyo bada. Sedokkani badar ugure bada, badar ugure bada. Tumi je guri ejor, okujol kormobo je bare ejor, tahole ei je gom ham gotte somajottun bada nei. Dibe ekko murgo manje bada dibek, rojona guribek, seni loi hono osubide nei. Te samajik bhabe, porogaccho bhabe, meeting gurinei guri, biret biret mannyo gunyo tubeinei tube, dhormor hono bada nei, somajor bada nei, rajnoitik bhabe, raja dhormo yo hono bada nei. Tahole siyen tomar bada nei de iyen gotte. Kani bada dineiyo hitte guri paro? Guri paro de otto olode diyan karone siyen guri paro. Te hi hi diyan karon? Ekkan olode bhog guribar icche, ek. Akkan olode porokal bichchej no goro, dui. Akkan jora dilo akkan pare, ortat alsi. Ei tinen harone. Ekkan alsi, akkan olode bhog guribar mon, ham no gocchon na lakh tenga giri obatte mon, akkan hi porokal bichchej no goro. Iyanor karone eto bada, eto upodrob odu je se banney hamani gotte tumi baddo o. Kajei bada nei diye hitte guri no paro, ekmatro no paro de olode bhog guri no pai ekkan, akkan hidi je gom ham golle, ihokale jormo oye hosto pa poribo, hoto beijjot, osormani, silobanore dussil, dussilore borbad jeye, nana hoda sunibong, nana jinis lak pebong. Te seni hissu noi. Ago jormot, jorme jorme hi lak peyecche, seni sele hissu noi. Aro bobissodedi manje joto pura tuccho tacchillo opoman gottok, seni sele bobissodedi je dukko age, se dukkon sele iyeni hissu noi. Bobissodedi tomar amar hi dukko age, tinen dukko age, siyen prai hoi duong. Ei tinen dugottun mukto pebatte tumi dole dale ei jabot hoi diyor, ikke jud oye, ei je neto jukko ei nei, ghor boide suni pare. Te hi? Ei monojog di tumi ham goro, gom ham goro, agude agude, tahole tumi jidibi, no thogibi, porajoy no oba. Hi hi ham goribi? Goro giriti goro, binoy niti ani. Jittur pare tumi siguo, jittur pare sigine sigi, ar dole dale palon gori parene tumi chesta goro. Hon suk suk, nagoj kuj kuj no oba, porospor porospor hoj pabi, doye gura guri goribi, jekke goribi, duge hamiye battun, dibe ekko poro pidit, hanedi suni no pacche hoda ejok, aji aji theba. Sobai judi aji no eleyo, dattun dale ingiri begede theba. Ontorane judi pire patto, dattun dege dege ole theba. Tobu mono dukko tumi manjore no degeba. Haron ekjonottun pide heinei, ara judi rakkan degai, tui duk pebe, manje ilobo, manje jokkari biyek, tui duk pebe. Je jokkare, teyo duk par. Je pire par, teyo duk par. Ei senotte olode ekko prani daba daba dar. Hitte tar poran bajibatte der datte. Te mone gorette dijon manje tare lore nejadon, ba dijon praniye lore nejadon. Te mone gorette hitte tar, ei dijonottun judi mui rokka pang, baluk bojor baji, baji thana otto mui suk gorim, baji thana otto mui buk gorim. Ei suk ar bugor ajai te sottun dar. Te dijoneyo tare hitte lore nejadon? Tara lore nejadonne, edare judi pei, amar suk obo. Tare pele parile suk obo, tare porajoy guri parile amar lab obo. Ei darayo sugor ajai, santir ajai, taiyo lore nejadonne. Ei senotte datte ibe olode uddiccho hi? Suk santi pebatte taiyo dar. Ar lore nejadonne, lore nejadonne, uniyo suk santi pebatte tarayo lore nejadon. Uddiccho je dojonor ei diyebor ar loriyebor je ekkui, uddiccho je ekkan. Je sugu batte, baji di batte. Kintu kormobo alada. Hintu edara olode hingse sitto, edara olode ohujol, ode olode datte, tar hujol oi pare, ohujol oi pare, datte ibe. Edare hena gurinei judi dai di oi ohujol, moitri sitto loi judi poran baji batte dai di oi, tahole tar hujol. Be tar hujol oi pare, tar ohujol oi pare. E senotte hoda sunile protibad no goranai uttom. Ei lokki guri thana, banyo hoda, pide pidi, omuk somuk, jotoi hoba totoi baribo. Sumongor hana, boli bile elo Godadhor bab, je Ungsaid Ingreji bor bor boanot, honne sekke Godadhor babor mela ne hi bile elo. Ei se Godadhor babo be Sumongor hana, oi jomo jugor puge dogini langellot, Patrabo adam hon. Sumongor hana bili Burigat bazar jeye, sekke do pol lamba elo. Benne jene je ek ret ta pore goi Burigatottun pitte goi. Jene je Burigat bazarot sekke bazare bazare maramari oi. Jekke bile maramari olo Burigat bazarot, ugur gurinei pokko bipokko olak, jere pokko bipokko oi Sumongor hana jekke bej manuj marer, bor boli ikko sok han, ta naman Sumongor. Ei ikko han hine, sok han hine Sumongor hana hon. Jekke bile pokko bipokko nede bek manuchun hebo, bekkune tare doillak. Dori saide poran do bajibe lokkon nei. Pukkulung guri senget jam dilo, senget jam dine senge paroi. Lamoni e hatto loi ledi. Salochuri ujoni elode bile Somosondro lamba rojona gorede. Salochuriyen bile sat bak bile deba oye, Sumongor hana ujonye de ette. Ei jettun de elo, senge puji mulottun de ecche de. Ei Tibire sora horoj gori, bana tulle suk, jomo suge sini horoj gori, Patrabo adamot lungi logi. Lungi nei, saide gorot tamukko nei. Ei age singo, sango doranot goba soba gurinei tamukkore, gobette tamukkore. Pide iyede manchun nogo, haron honna honna pitte te hono nang no pai segun. Ek sutte gober. Tamukke bile ejello hallong ikko pidit. Ei, ek hallong pani pili. Madado pani pile ek sok. Oi muro tolattun elo. Enne bile se age Sumongor hana. Rage tage mugor ei docche. E tamukko sango doranot do ajal alogor uttegoi. Hi goillo? Tamukko hallongo pidit anye pilegun docche diya dedi. Pujot bile pinonan poi dilo. Sekke ono ikke dukke pension oilak. Pinonan poi de, pinona ekko lumi di. Te Sumongor hana bile rakkan jure lode. Tamukko a hi goribo? Pilegun alge pile yo bejal, allang dabong da pilegun atte guri bojer logoi. Te Sumongor hana rakkan jure lode. A sen ka oloni? Senge puji mule pide heye goi benni. Deoda enne belle de tamukkore pinonan poi dalli. A sen ka oloni? Sen patte paji ham noi. Ei iyan olode mui ekkore sunye oda. Te oine noi? Bojonottun pijor gottong oi hodon ghotonagan. Ei mui no tare lang no pang Sumongor hanare. Ei sanye gurinei, ei tumiyo Sumongor hana rakkan no degeyo. Juot pide eyo jon muhabile goro na. Ar tui sidu ene tui muhabile goribe ki? Te rakkan juriye de. Siyeni olode, ei se karone olode ikke tumi ei hub amol guri thago, bana sutro sunile mongol noi, bana dan golle punyo noi, bana sil lole punyo noi, bana sokkadi boi thele ar hidi mongol noi. Tumi goman chinte goro. Te Buddho iskulot jaide hittei, lega pora sigibattei, ar je je sobdogun no buje je mattotte dai sige dibattei, buje dibattei. Hi honde jede dhormo sikke, ortat ihokal porokal suge santiye thebatte, anondo hujilloi, alula dulala gurinei hebatte thebatte ba ihokal ei age gocche kormophol bhog gurinei guri, bortoman hoite bobissotedi sil palebar upojukto poribej, upojukto gyan, bhabona, dan dibar, danor ortho bujona, silor ortho bujona, bhabonar ortho bujine buji, seni bobissot jibonot dan, sil, bhabona ba sil, somadhi, progga bade hono upai nei, hono mukti nei. Ecche obong raja, helle obong bung bung mugor hana, mugoro haja. Ei ecche obong bile doctor, bek doctor-uni manuj chikitse gotton, lokko lokko manuj chikitse gotton. Te se doctor-ore osuge dore. Tare jekke pirey doribo, se doctor-ore honna chikitse gore? Senottei doctor oleyo mora pore, doctor oleyo ei osuge dore. Majon oleyo goribot pore, pet boron heleyo petto ajer oi, hali oi. Ei iyen hoide onitto hoi. Senottei tumi so, sigon thagode ekjono hoda sunnong, tare dagonne dogandatte, ei ye, iyot agon. Iye dagi de, hire sorot. Ikke lumonne hudu agonnoi, Dhananjay dagi. Se Dhananjay bappo olore dagonne, Dhananjay bappo dagire dagonne dogandacche. Onil lumo dogandacche. Tare Pansurittun jekke porong oyegi, te hariyaba jekke dogan de, dogandacche dagon. Se dogandacche jeye bazarot. Bazarot jeinei je Chondrobagu hotte ikke mojje sibe. Abile iye dogandacche hudu jeye. Onil lumorottun ne hi hattun pijor gocche. Bile bazarot jiyede. A te dogandari te hitte bazarot jai? Pijor goillo de te. Ta hodagano ene do jukti age. Te dogandar te bazarot hitte jai? Hintu grohonor jukti noi. Te dogandari te do hono job bani no pare. Bazarottun ainei na te dogan didogi. Te hitte bile dogan bazarot jai? Tare ar siyen bujei di no parong. Ene ene Hingyo oja doctor je torun dagir hudummo obo parapang, homeo doctor, bijonge doctor. Homeo. Se homeo doctor manuj chikitse gore, helo sabo hudu. Sabo hudu ene ecche hani hani thamukku ama gorot, ama babo gorot. Ama ajubo idu. O bile biyei daktosse bile sabo hudu oyede hi daru di. Ama ajubo ajillo. A te doctor hor. A sabe hudu oine te hiye tare gom guri nuare, te hi doctor? Ama ajube holode. Te hoide mui do boiddo no holang. Manje boiddo dagon. Na te do doctor dagili. Ama aju hoide mui do boiddo no holang. More boiddiye dagile mo nangan boiddiye no hoyo. More buiddiye dakko. Mui hono boiddo noi. Mui do boiddo no holang. A te daktosse dagile doctor sombonde legede yo doctor. A te hitte daru dugai aro? E, hoyi. E, jen hoinne ama ajubo daru no de ar tare. Bijonge daktossere. Hiya? Te pholonare, dobonare hoide toba sabe budine te hoide daru dine gom gocche. A te hitte ujar elo. Te moi duitto elo. Diba delo. Ama aju hoide deri no gori beni ja. Ekko ranga ranga gori janye dak age ji or hadi banye gori siuli bor. Ei jottun daru haba goi ja ho. Ama aju do nang nuai te daru beje. Ama aju hene nam pebo. Ei gelo daru no de, hoda teng puli jiyegoi. Puli jeinei je, daru no de, bile no de. Anya anya bile tui bile hare habi hocche de daru siyen bile hottun age, siyen bile hede. Hede bile gom obe. Oyo si hor. E hijecchonne daktosse. Sottun daru heye, hi hi gocche, ekko, ekko rede gom oye. Sot judi ama ajubo daru dido, ui tar gyanan no barillo. Ta gyanan no barillo, homeo darugunne jemba guri darugun piregan ekkore de gom gocche. Ole nole ama ajubo darugunne ole di din din lagillo. Di din lagillo, dugo pelun, o daru ucche no elun. E te benne baro no hobor dora jeye ama ajubo. Biyei daga dagi gore, bile biyei. Ahile daru no doi, kenjan pele, gom oyong hor biyei. A tui doctor ho, toitte daru no donge, akkolan boji bechor ama ajubo, solasoli goron do. Hoide ui akkole takkole hoi gor, hoide to akkolan boji bechor, hoide biyei daru no donge hor mui tore. Aro to goro daru age, e senotte olode tumi ijeb goriso, hotat gorine bipodot buddhi no thai. Bipodor moddhe buddhi no thai, ek. Hitte bipodot, baile jikke lega age, bipode buddhi hara hoyo na. Jara boccho tara hoi paro. Bipodor moddhe buddhi hara no oba, ek. Aro ekkan olode, tenga puji hara ole buddhi no thai. Hoda monot rageyo, diyanot kintu buddhi no thai. Oti bipodot buddhi hara oi pai, ar oti goribot buddhi hara oi pai. Ja buddhi age, gorib manjor buddhi bej, hintu ekkano hamot no lage buddhi eni. Tel sara buddhi oi. Ei, siyen hub monot ragiyo, senotte tomar gorib kuttu noi, gorib oi di, diyen harone olode gorib oi. Ekkan gorib olode jormo jormantore judi dan no dili, dan judi holi goilli, tara goribo hulot jormo lon. Ei otit pabor harone gorib ek. Aro ditiye, Bottomane judi chetonar obab ole, bottomane chetonar obab, poille hoi donge hodano dokken, ekogrota nei gurinei judi ham golle, tahole taro gorippen tebo ki ta. Ekkan hamodo monojog di jekke te no goribo, te sibeyo gorib oi jebogoi. Te senotte olode tumi so ikkini, hi, je desot ami ikkine bojobas gorir, beboharik ijebe, hondokke dukko, hono jagat ikkine jemon, thelle buk ikko, berade berade thelle buk ikko sire sini gele. Onyo onyo prani do sire sini gele jadi moron. Thelle bukko sire sini gele, haron sokkun suot tar. Uttor dogin sin baidi. Sirebo sini gele thelle buk motte 24 ghonta lage. 24 ghonta jong paile paile tane thelle buk. Honotte di je urur uron nei. Ei ikkine je dejot bojobas gori, agatte oye. Nirdisto dhormoguru nei. Oneno hodagan. Te sindiyo borbad. Nirdisto olode ekke murubbi nei. Sindiyo borbad. Nirdisto dhoni manuj nei. Sindiyo borbad. Nirdisto amar doctor-o nei. Doctor-o idu gele tenga, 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 tenga. Iju tenga. Sindiyo nei. Te nirdisto boiddo, boiddiyo nei. Tahole hoto osohai. Ei je osohai iye je jormo lona, durlob manob jibonan ferot peinei, eto je osohai, ei je pora hobaille, ei din, hi jugo siddhi bhante hade dibo? Na onyo onyo bhikkhu songho hade dibek? Na tomar bongsodore hadebak? Na, hiyoi hade di pattak noi. Jar je soseton, sot chetona utpotti oi, sot gyan utpotti oi, te ei je grihi Buddho dhormo sikke doge, grihi binoy niti je nahi sigibo, sigine sigi je nahi palibatte chesta goribo, chesta jekke goribo, tahole otur bobissode suk, santi, nirapottan siyen age. Semon hotte onek manuj agon, hiyongo sere itte durottun agon, te idu bibinno pojjaye hiju aju manuj sikitse goron, tumi bekkune hoi paro. Ei pani bejon, se daru duon, horojo bojegun tulon, egun bekkune bejon, ei darugun, daru bodolun, iye pani bodolun, mam pani bodolun, 1 keji. 1 keji ok ba no ok, sigun 1 keji guri bejonne. Te 1 keji 5000, hono hono daru 2000 guri bejon ek bodol. Indi Aja Priyo gorot jekke, mattor Aja Priyo gorot somosse dega di, monge pani hogoi jok. Pani ene bodolun bile sigonne tara bodolun te palla maba nejeye gidi. No ser daru ejede 45,000, tenga dede 100,000. 39,000 tenga no de, negide palla loi mabini, bodolun bile sigonne. Sigunne ama gedi utiye baneyonne bodolun. Ei Aja Priyo mukkoi nejeye gidi. Ijek gori so ebot. Tahole egun haide anya dayok judi elagat, hiyongot, somajot tele unnoti hene no obo ijek gori so. Lokko lokko manje hadon doi. Pani bodol, ate bazarot pani bodol hinede 1 keji hitte na mabi hitte no nejai. Pani bodol doganot hinede hitte mabi no nejai. E, se janiyan osobbo. Judi elagar manuj tan unnoti no obo. Hodagan monot rageyo. Iyan baluk bojor age te nejiyede. Ei, palla loi mabiyo nejelo. Tenga digide 100,000. Te hiyongani dongso oyede, dongso noi. Na te sattala building banney, teyo bale noi. Bale noi. Kintu kormodotto sele tar sitto durbolota oyede, Joga Siddhi Bhantere sei no paron ar laje. Hiyongodo ei no paron ar laje. Tahole hoti har oye, hoti oyede ta. Haror hoti noi. Iyan do tumi hoi no paro, ecche hoi dilungi ai. Bujile do hodagan. Accha, thik age do. A onyo pani bodolun te doganot hitte hini no anegoi. Palla maba. Ettun nele bodol loi sigon, tai sibe sigon no. Na bodol loiyo dine hiju hai pelle di. A sibe do je ode ode. Siyen do tumi hoi no paro, Priyo hani o. Ami no hoi huttun hoi paribi. Ecche hoi dilunge ai mui. Palla maba neje. Te mui ote palla maba jekke neje. Aye diye jibai no duk. A diye jibai dide do olo. Oi ene noi. Noi hodo aro 1 keji didi. Te osubide hi? Ei je hodagan hoi donge. Ei je ette hode hoto puruar manuj lak pebong. Hoto puruar mile, hoto puruar morot lak pebong. Hode yo ek dak hoi no pacche laj gore goi. Iyar gottong. E senotte olode iyeni huttun, iyeni olode hingse utpotti oide tara. Lubor oboladi hingse utpotti oide. Orthat tare hoti gorong mui bale dong. Ekjonore hoti gori na ekjone bale dobatte, hono wale chesta gojjo, bale no oba. No pet boron heba. Pet boron heba ekjonore hingse golle yo. Ek side no ek side dole heba. Kintu hoti no, lab no obo, hoti sara lab no obo. Te senotte olode tumi ei mile morot ecche je aja gojjo, sutro sunibi, te Hub dole dale hoda ar lamba guri hoi no pore para. Ek polla sigile siyan hoi no pore para. Iduyo maigot do berbere no pan para. Sutro sunibe, amar mongolotte noi, tomar mongolotte tumi jekke sutro sunibe, bekkun tumi ebade jon baine tumi ekko ikko ikko gyan obudi oi ebade. Tumi judi bekkun judi gyani oi nei, porokal bichej gori nei, dukko doja, durgoti upodrobottun rokka pei nei, ala jala suk santi, bong padore suk santi loi judi thebar judi mon manosik oi di oi, tumi bekkun gyani oi ejo, ar tomare hiyo bada diye potto noi. Mobile-ano here here no gori, indi undi no berei. Tare tui bicche bicche no gori, ar hoi no poribo, karon tumi bekkun gyani di. Ei senotte olode ei gyan noi eba, gyan noi theba ki, gyan noi nigili jeba. Santi oi jebogoi, suk oi jebogoi. Ar nole do janye ullo goron manuchunore. To babi siyong si. Ei January 30 tarik hoi donge hoda sinye babi siyong, sutrobo bondo guri dim kina ibi. Hiya, Jugo Siddhi Bhante, eto ye gola hada oye, noroli hada oye. Prai jagat sanye ager, hada oye ta. Te loi dega jok tale Jugo Siddhi Bhante. Jedokkani sikke dinei tumi ubohar peyo biline tumi jekke porwaj goro, seni bekkani bondo guri disa. Sindi guri jeyong je hono bondo guri dim kina. Te jekke noroli hada oye. Te tok te hada bade. Henne tang. Tole babi selung. Ta hitte bondo guri no dilung sutrobo. Prai ser bagor prai ari bak siddhanto dong, bondo guri dim biline. Der bak hitte siddhanto, iye, hitte bondo guri no dilung. Tar ortho. No bujon hine iyeni goto. Bujide do no goille ekku. Ar tara no bujon biline tui je sikkiye, ja bare tui no hobe na. Oine no hodaga. Ei hitte bondo guri no donge. Uju guri hodo gele. Ar bujte do seni no holakku. No bujon hine no gotonne. Te no buje bile ar tuiyo no bujibe na. Te bekkune judi no bujje ole iyot agun no jolibo. Agun jolibo to. Ei senotte ek daga judi obuj thele no bujje bo tui no bujana dorkar. Haro lokkiyo na uta tar he anye ola te anye buji. Anye te gom manuj, te ikkine hitte bojong olo. Tahole jibe no buje tattuno ekkan gyana bujona usit. Oma iyen hi olo? Je hono ekkan te, je hono ekkan te thela peye. Ba je hono ekko bude pele manuj jemon hulo aile baj madon. Edare nichcho ogyano bude peye. Je hono jonottun te ekko thela peye. Je hono jonottun te huporamorso peye. Ei karone te iyen gorette. Tai bili tui rag guri thebe na. Ei senottun nole bondo guri dilung se mui. Nole prai ari bak thik gocchong. Sutro bad do. Ei, hitte no, ei hoi dilunge hodagan. Ei, abbu dui kare bak. Hi kine dui kara donne? Buddho somoy moddhe dui kare iyo. Te Buddho do rag no tuli. Buddho do bejar no pai. Oine no hodagan. Te Buddho do jon maramari mugot dhorine te no ujoi. Bor ta sijjo une hojje baji onne binoy loi. Ekko bodona pani loi hojje baji onne. Buddho jot jeinei je nije tai je iye sanye no gojju. Hojje no bajeyo Buddho hoyegoi. Buddho do tin bolla tun para hoda no hoi. Jekke je ta sijjo une pokko bipokko oine maramari gotton udon joga gurum garam. Buddho do jon mugot dotto patto. Buddho do riddhi shokti poriyog gotto. Bekkunore pit pit lugi mari patto. Buddho riddhi shokti bebohar no gore. Hoda hoine jekke no suno, Buddho te deiye de para lige bono. Jekke deiye Buddho. Deine de. Benne bek dayoge dekkun. Benne poroinne bikke pinu joronot gela. Ekko dayoge ebar no dona. Tui Buddho hole, Buddho hodani no mano. Buddho edok hoyede maramari no gojjo. Je goro, Buddho tomare ogomane jaro bidire deiye. Buddhore ani paile hote bad dibonge. Ecche no pannoi, bhat heile no pannoi, bekkun mori jebar okto oyon, te bekkun song oyonne. Hi bondhugon moribonge de bekkun Buddhore hoja de, te Buddhore aniyon noi di. Buddhore anine te bhat heba. Ei jenotte emon hojje ekkan baje, dana bade uboi nei. E muiyo hono hono ettere jingiri dange. Bej jotil bajile dange, maramari guribe nei. Dole juri te ekkola de ine 15 din oyongoi, pondok dai dui kareni. Ayo dumile royongoi 36 gonta. Muiyo dange. Buddhottun sikkonge siyen. Ai dokkani sigi parong Buddhottun siyen hitte sigi no pattung. Ei se karone olode, ekkore sobani olode atte. Ei se karone olode, hono hono ettere da pore. Nije durbolota atte noi, ortat santi sringhola ekkan phire ani bette, osanto somajore ekka santo guri bette olode da porede. Jemon, Buddho binoy hi? Bekkune do ar hono boi no poro. Buddho binoyot agede, ekjone judi agilegoi, bodonabot pani thoi no paribe, je bodonabot pani thebo siyen pele de poribo. Te siyen agede binoyot. Sutro Pitogot lega agede, Bodonabot pani bebohar guri guri jen ugure jen thoye paribi. Aro hakke ole manuj ebak ekkan dharona gurinei thoye paribi, pap no oi. Ei jot binoy dor ar sutro dor. Ek dage bana binoy, ek dage sutro. Ekko sutro dore akkegoi ageyogoi, te ajer bijor oinei pani bojan ugocche, te ije gorette pani andegoi bor hosto. Ikkena leno pani paide, sekke oi Rukongo tolattu ana poregoi. Arekjone bebohar guri paribo, te paniyan thoye. Thoinei to bana te ecche goi di. Binoy dorbottun ejer aga, daba daba jome goi te. Somoy oyo saide bodonabot oddek pani. Ma, a Buddho do hoye, bodonat pani thoi no pare, bodonat pani thole puk poribek, omuk poribek, mori jebakkoi. Abotti oi. Agana guriyo belle goi. Honna akke goi or ikkine ekku, pani honna pele ecche oddongo gurinei. Bile bondhu mui. A hoye de noi Buddho. Pani thoi no pare. A bondhu mui do hoyonge, thoi pare. Ei thak tuk diye di ai. Ei jo dola botte botte Binoy dor sutro dor ek udon oyon de ai. Tare te der, tare te der, tare te der, hokka hokki. Ei Buddho jot jeinei je mana gocche oide. Te no sunilo, no suninei, ei te Buddho jaro bidire diye de ai. Te bhikkhune somada dibeyon siyen. Ei se karone te binoyot siyen Buddho tar ubodejjani hi? Tui degotte ekjon binoy pidogot paniyan judi ek ret, di ret, tin ret judi hogora guri tai, adakke tai huk porinei moribek, abotti oi pare tor siyot. Abotti no oleyo hukkun moribek, hukkunor jibon rokkattei, tahole tui ei huk mottok, se sittole judi paniyan hulot ole huk pole tor abotti obo. Tui ene paniyan ujje tole hulot oyoi, ba buli jeinei, huk mole siyen do tar bektigoto bepar, hono abotti nei. E siyen ode no buje, binoy dorbo, te bujje de hulot ole paboi. Te oi sutro dorbo te hotte, paniyan do hulot oyong, hono hugo no poribek. A hakke ole agibekki manuj, je agede somoy ikke, agede ekko somoy no tai na. Manjor agede ekko somoy tai, mudede ekko somoy tai. Ikke agibar somoy ecche, season ecche. Mui agilo ekjone do ebo. Bari thele 5 minute thebo, 10 minute thebo, paniyan bebohar goribe. Se otte te pare. E Buddho tahole bodonabo pani thoi pare hoye de yo Buddho. Hulo no pare hoye de yo Buddho. Ei sen bujo buji no oine hokka hokki. Ei sen otte olode thai bili jot hono bejar pei no pare do. Te iyeno sette upoma dilunge tomare. E upoman no dilungun ecche aja priyo muggore. Hitte upoman dilung? Karon tar ijjot gele somajor ijjot. Somajor ijjot gele amar ijjot. Oine no hodaga. Bebohar ei amar ijjot. Te upoma hitte dilung? Tin din olo se onge tara gorot aro hiju somosse dega di. Aro tara do hono moidu no ejon. E somosse hiju dega di, e sen otte hoyonge, hoi dilunge upoman donge. Bujile do hodagan, onyo ekkan otte noi. Ar nole tar ijjot gele tor ijjot noi ni. Tor ijjot gele mor ijjot noi ni. Je ekkui hoda. Sire ot bacchele je piri, adu ot bacchele se piri. A te hi, te hi. Oi, ei siyen tomare upoma dilunge hub songkipto bhabe. Ei, te senotte ikkine olode, ei jiyen hoi dilung, jara je ham goror, hub monore egrota, ei buddhi, buddhire tumi taja goro, buddhire tumi baro, ei somosto gondo huluot. Karon, hoille do hoi dilung, hono jagadi ikkini hanibar jaga age, hanine hani se so paniyan puji diye, hi oi saiyon nirdisto amar, tomar amar bekkunor miline mili, honotte dinei sorbo ara. Ei jemon Pakistano amolot, British-o amolot, sena homot dagi, sorbo ara party nam don tara. Sorbo ara party nam dinedi, ei dejot thei no pari tara Bharodot deyon. Ei jiyotte tara ei jatte sorbo ara olode ikkini, ei dejo manuchun ikke olode sorbo ara oyon. Ei sorbo arar moddhe tumi olode sorbo arattun mukto oinei oi tumi sompurno, soyong sompurno, tumi olode bekkani poripokko, hono jinis ara nei, ekmatro ikkine dhormo bade hono upai nei. Te dhormo loi bile poran bajibo, poranano bajibo de bijjoj no goccho, 100 bojor ayu obo, nana pirettun ami, tumi ami rokka pebong, buro onatto rokka pebong, iyeno aja no goccho. Tahole dhormo asroy lona lab hi olo? Honottedi murubbi nei, daktor nei, boiddo nei, kobiraj nei, dhoni nei, doyalu manuj nei, nirdisto dhormoguru nei. Tahole ekjone mane Joga Siddhi Bhantere, dijone tare hingse gotton, tahole nirdisto hono dhormoguru nei. Se ekjone mane omuk bhantere, aro 10 jone tar loi birodhita gotton, nirdisto dhormoguru jekke nei, tahole ikke dhormo asroy loine tomar lab hi olo? Dhormo asroy loine lab obode, ayuyo briddhi no obo, nirogiyo no obo, duk kam bebsa banijjo sagori sara tenga pujiyo gorot no ebak. Tahole hi karone dhormo asroy lona? Dhormo asroy lona olode monan tebo santi, jotai labe te huji thei paribi, nana purbar abot bibod ele Ei osababik guri no doreba, ar moribar age tumi sotgyan pherot peba, porokal jekke bijej goribi, moranar pore tomar je hono protisondhi jonmo nile tumi suk, santi, nirepod, asroy, sanya kendrot, asroy paide jagat tumi jonmo loinei loi suge santiye jibon jabon guri paribi. Ei se karone dhormo asroy lona usit ikkini. Te tumi dhormo soron, ortat Buddho soron, dhormo soron, songho soron, Buddho soron ortho gyan, oi do paro, dhormo soron ortat gyan ba niti, songho soron ortho ekotaboddho, kujol kormo gorana, okujol kormo no gorana. Okujol kormo golle sibe olode mitte songho, kujol kormo golle ada itte sibe hoide, ortat gyani songho, sommok dristi songho hoi sibe. Te loukik sommok dristi, lokottor sommok dristi, siyan ar ikke tomar bujana sombhob noi. Te loukik bhabe tumi sommok dristi oi parana chesta goro. Loukik bhabe jodi sommok dristi ei utpotti guri paro, tomar bijej guri paro, porokal age, otite elong, dehogan areye, mon chittobo age, bottomane jormo oye, aro bottomane dehogan arebong, aro bobissotedi dehogane punojormo te briddhi goribo, punojormo, jormo obogoi. Ebabe onne bijej goille sommok dristi. Te senotte tumi so, ei jara mok loiyo, morottun jara nek loiyo milegun, hub sotorkota thago. Karon toma jai puojigun agon, baba ani dibo, baba hattonot jebo, baba sagori goribo, amare mobile hini dibo, tenga poje dibo, habor sugor hini dibo. Ei mama age, gorot gele jan nana hoji duk pebongoi, iskulot jebong. Bekkunor se dharona, gorot o je mama aji aji more se tebo, more gattoi hobo, bhat bari dibo, boyun somori dibogoi. Puoji anya aja gotton. Tumi janya aja goccho, puoji ese anya aja gotton. Thik senotte tumi mok loiye manuchun, tomare besi bej gune thagi ne thagi hongor. Tumi besi ringula no gojjo. Karon tumi mot kho, juara judi ho, nana bojong hamani judi goro, hotat gori judi tumi muri jogoi, ei tomar nagor okto, ei sonattun bej pobitro, sonattun bej dami, ei puodon, ne mile puodon, morot puodon je tomar icchuon, tahole hire muktattun bej dami, je tumi puo rotton no peyo, ji rotton peyo, segune tomar aja bifol oi jebogoi. Karon bap mora ole hi je dukku nije tumi hoi paro, ma mora ole hi je dukku ei puojir nije tumi hoi paro. Te senotte jahate chesta guri so, ayu no purode, jahate ayugon oddongo gurinei muri jei no po. Ayugon jiddur age siddur, dole dale susto sorire, gome nak kan hal no oye, han no oye gurinei, atteng oboj no oye gurinei, ei songsarot ecchu. Puojire jiddur pare, hono je chesta goror, se chesta hono tomar sofol hono oine. Puoji ma babor aja loine loi, tara je bohu hiju goribiak, puojiro hono ekkena aja hono sofol oine. Ei tumi te senotte lok niti lega age Buddho dhormot, bap bili ogyan, bap bili mitte dristi, porokal obiccheji ole puore sigai de te hubij diye. Bap judi sommok dristi, bappo judi geni oi, tare sigai de te gom bij di. Te gom bij de sigai de gom geni babe, ogyan babe sigai de olode hubij diye. Mabo judi osibil oi, mabo judi osobbo oi, puojire sigebo de olode hubasa, huhuda hubasa sigebo. Mabo judi milebo judi geni oi, milebo judi porokal biccheji, te judi oi, ek hodai te judi geni oi, pondit oi, puojire sigebo de te gom bhasa, onne hodagan. Hiyoi pitri bhasa noi, bekkune matri bhasa. Hiyoi pitri bhubon no hon, matri bhubon. Ei mabo mileun geni o, geni ole puojigunore tumi gom bhasa sigeba. Ar oggeni ole ei huhuda hubatta sigeba. Ei morottun jemon mot kha, ei juara ho, prani hotte gor, sur gor, nana hatonot, haton gorano obbas, omuk gorano obbas, somuk gorano obbas, ei bappo oggen ole te siyeni sigebo. Te tumi bidde sigo puore, ei bidde, dhon sompot aji jai, bidde sigile se biddegan aji no jai. Jedokkon poranan thai, sedokkon se biddegan hamot lage pare. Ei bidde olode mohadon manobor. Te senotte ikke jeni hoi dilung, te tomar je durgodi odo jat, jenotte nahi nije sinte golle, mada gamele, hono somadan no eje, siyenotte eto tumi mada no gameyo, ar siyenotte somoy bore tumi borbat no do. Te jedokkani rajyo poristiti nineni, film so, hobor so, seno judi somoibo judi borbad do, somoibore judi nosto gorogoi, gorot ele tomattun thon lagibo, bal lagibo, horabibo lagibo, belle bichonot potte habor subor lagibo, tomar bekkunor jana. Bazarot jade bejibar loi tenga lagibo ek, mal lagibo. Hoja bire gorot hi lager, bazarot gele tenga lagibo. Hajei, se jeni loi tumi mada gamele, hono ekkan somadan no ebo, siyanore mada no gameinei, tumi sababik jibonot firi einei tumi nibir hobor no iye sedong, so hobor osubide nei. Te so, hintu se loi somoibo jahate borbad no jai, duk kamot ontorai no oi, lega pora sigiye lega porat ontorai no oi, je hono bidde sigiye biddet ontorai no oi, de duk kamot, bebsat, ar je hono kormot jahate ontorai no oi, ei sannye onne girihiye jibon jabon gorana, siyen judi tumi baji loi paro, suk obo ala jala, santi obo ala jala, tenga bojiye, ecche rad obak, ecche uno hebong, ek side di side hei no hebong, serotte aro hono hoti noi, osubide nei, nitto hebeleyo je pet puri, sobai hei no peleyo muri pai, je dukko hosto golle, otide jengeri hor bad, bobissote sittun ala jala obo. Jara sinde gotton, ala jala oba tara sinde gotton. Tumi sudu gom hormo golle obode. Tumi gom hormo sigo, gom ham gori gori obbes o, ar moitri bhabona, doye chitto, porospor porospor doye chitto gora guri, doye gora guri, seni tumi obbes o, seni tumi akkengo. Tahole sompotti ala jala obo, ontorot jekke suk ebo, beboharik dhon sompot ala jala oi jebogoi. Te ikke jen holung, ar bej hoda no homar, ekkene tumi otit bortomane onek jana ojana gai gai, ar dijone 10 jone miline onek bul oi. Otit bortomane punyo loi bor makko tumi, Buddhottun, Buddho Dhormo Songhottun, sot debogono idu tumi punyo tumi sakki rageba, ortat punyo onusthan odhisthan goribe. Bile ja olo bul bujabuji, jini hoi dilung, ar ami ja punyo goillung, ei punyor phole amar doye poran bolar proti ei debogonottun ashirbad magibi, Buddho Dhormo Songhottun. Tahole ei tomar moitri chitto utpotti odo, ar harap kormogun goribar ole, goribar jodi tomar sujug oi, hotat gurinei siyan ei Buddho dhormoan monot udido, iyen goille oborad oi, iyen goille oborad oi, hujut gurinei siyan monot udinei oborad obohormottun nijore nije rokka guri pare ora tomattun upojukto gyan ok. Te tattuno judi upojukto gyan oi, tattuno judi oi, tattuno judi oi, ene ene sotkora judi 40 hoite 60 jonor judi sot gyanan ferot eje, tahole siyen unnotottun unnoto oi jebogoi. Jemon gaj baganot tumi so, sakkon bagan, sakkon baganor moddhe judi sotkora judi 70 ajibo judi badi gaj, hamrang gaj thande oi, sakkon baganor moddhe gonyo no oi. Thanne sakkon gajchuno benga tera on. Te ar judi sakkon gaj judi hompokke 40-so uguredi judi 60-to judi thande oi, sot baji gaj judi thele, je sakkon bagananot gajchun hamot lage pare. Iye somajot jen hoi dilung, sotkora judi sakkon baganot ajibo judi bojong gaj on, 20-bo sigun hono sakkon gajor moddhe gonyo noi, hono hamot no lage. Iye loukik somajot 100-or moddhe judi 40 hoite 60 jon judi gom manuj oi palle, mile morot, sibe je manob somajor moddhe gonyo obo. Ar judi 100-or moddhe judi 70-80 jon judi bojong on, tahole sibe manob somajor moddhe gonyo no obo. Sibe hi tijjok somaj, osur somaj oi jebogoi sekke, hosto oi jebogoi. Ei iyottun ekmatro mui banei di no parim. Tumi siyanore tumi bano, siyanore tumi ei ecche ekkena, hille ekkena, chesta gotte gotte, jemon hala pani kapte deba, paniyen homi jeinei je hudu agonde jala, hudu agede bui bekkan pani, te paniyan jekke homi jebo bui nigili, to hudu age jala, hudu age pagana dan. Ei tumi hosto gurinei jemon jala lageinei dan jemon utpadon goror, mui tomattun nei gyan hobor pangor, andar hala jaro dokkiyan. Ei monani oggen age. Te se hala jaran habine habi do puri peleinei saj golle do saj oi. Olot ada. Ei tumiyo oggen agede degongor. Oggenan tumi olode gyanor darai porokalore bichej gurinei. Ami no thebong songsarot. Ami sugi noi. Ami dugi. Tumi tomattun hobor ibu. Ami sugi noi. Ami dugi. Ami esthai noi, ami oesthai, ami nirabot noi, ami onirabot. Karon heyene dukko der, nirabot nei. Ei songsarot ami jonommo no thebong, amattun ja poribo, soba jalot, puji goli ja poribo. Ami soba jalot no jebong. Ai dehogan sarinei monan jebogoi ek hittedi. Ei heyeganore gedi hudumo olode soba jalot nejebakke. Nije nije ami soba jalot no jebong. Gedi hudumoi nibekke soba jalot. Hajei, te iyeni jekke, ei dinno amar ekkale ebo. Ei seni jekke bicchej goribo. Se dinno no ette, se dinno ei tangolli, adur paralysis, han, sorbohara, gyan hara oi tangolli, ar gyan ferot pade amar. Ole nole dine no hulebo, boyje no hulebo, ikke bekkani gom thagode, ami sotorkota obong, porogal age, otit bortomane ja hosto per, sanyan ar bobissotedi mui hostogan mui no sang, osantiyan mui no sang, ei sen hoba, tumi ikko ikko giyani oi gelagoi. Andar jar habine jemon jum, jumon purine jemon het kitti, het kitti bejine jemon tenga, tenga buje hinine jemon haddo, beboharik jinis jekkun ala jala or, e tumiyo ogyan jarani tumi ei porogalor proti bicchej, ar Buddho dhormo songhor proti sroddha, ma babor proti, buro burir proti, bor beiyor proti, gurojonor proti bhokti sroddha, doye meye, tumi jodi monor moddhe jodi jage tulo, siyen jodi bare ano, tahole tomar ogyan andar jar nei ar. Tumi bekkan duo podang dang unnoti oi gelo goi tomar. Ekke jaok, otit bortoman ja bhul onnai oporad gora oye, ei punyo loi seni bekkani durbol oinei oi. Sotto dhormo pale pare para tomar nije nije monot, mile morodo monot, siyan porogalor proti bicchej utpotti oinei, ihokale durlob manob jibonan, jedok din jeda ago, sedok din giritti oro binoy niti dole dale palon guri pare para, upojukto gyan, upojukto poribej, upojukto dojjo, upojukto sojjor gyan utpotti oinei oi, ihokale suge santiye tenete moribar age sot gyan ferot peinei be, moranar pore onirban kal porjonto tomar jonmo jonman tomar suk ok, tomar santi ok, joy ok, mongol ok, ei ashirbadtan dinei di hodagan thum guri dilung ebol.